Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тата тӑватӑ региона кӗртеҫҫӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем те эрешленӗҫ. Паха тӗрӗ ӑстисем ҫӗнӗ регионсен ӗлкисене касса кӑларса хатӗрленӗ. Вӗсене почтӑпа Донецк, Луганск халӑх республикисене, Херсон, Запорожье тӑрӑхӗсене ярса панӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, Донбасра пурӑнакан тӗрӗ ӑстисем хӑйсен ал ӗҫӗсене хатӗрлесе каялла Чӑваш Ене ӑсатнӑ. Ытларах хӗресле тӗрленӗ тата ҫак тӗрӗсем ҫине пӑхсан, чечекри ҫеҫкесене пӑхсан темле шанчӑк ҫуралать пек. Мӗншӗн тесен темле чӗрлекен, савӑнӑҫ паракан мотивсем кунта. Вӗсен чиккисене машинпа тӗрлемелле пулать. Ҫак тӗрӗсен айӗнче урӑх тепӗр си пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра ал ӑстисем пӗрле пухӑнса ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫласшӑн. Ун чухне вара Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти ҫинче 89 регион пулӗ. Ҫӗнӗ регионсем пирӗн патне хӑйсен карттисене ярса панӑ. Эпир вӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах пысӑк карта патне ҫыпӑҫтарма хатӗр. Пӗрремӗш хут эпир вӑл ҫӗнетнӗ карттӑна 12 декабрьте Надежда Бабкина театрӗнче, Вырӑс юрри театрӗнче кӑтартма хатӗр. Унта кӑтартнӑ хыҫҫӑн карта каялла килет Шупашкара. Эпир ӑна Чӑваш наци музейӗнче кашни ҫынна килсен кӑтартма хатӗр пулӑпӑр.